jadi di YouTube-nya kali ini aku di malam ini aku kan mukbang ini tuh 15 roti anget guys. Jadi ini tuh 15 roti anget. Jadi kita 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 15 pokoknya. Ulang lagi ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 roti anget. Ini tuh rotinya itu dijualnya malam-malam gitu, masih anget banget beneran, sumpah sangat bagus banget. Ini 15 roti anget sesuai umurku 15 tahun. Jadi kita mulai guys. Sebelum nonton videonya jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Oke, yang belum subscribe jangan lupa subscribe. Oke, aku tungguin pokoknya ya, supaya aku makin semangat lagi membuat video yang lebih bagus lagi. Oke, kita langsung aja mukbang. Ini roti angetnya. Iya, aku mau makan berdua. Ini rasanya ada rasa coklat, strawberry, sama blueberry. Jadi rasa strawberry udah habis, jadi aku rasa coklat sama rasa blueberry. Oke. Itu rasa coklat. Dan ini juga ada biji-bijinya, kan? Ini kelihatan. Ini banyak nih. Terus rasa blueberry.
udah makan 7. Ada penjualannya malam-malam itu datangnya karena malam-malam dia haus. Oke, sampai ini aja videonya karena aku udah nggak kuat lagi untuk makan karena ini tinggal 5 lagi. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe supaya aku lebih semangat lagi gitu loh buat videonya. Oke,